Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bak malam nyang berbahagia nyoe berarti tapeugah saboh cerita mau'izah hasanah supaya jeuet keu bahan renungan bagi geutanyoe banmandum. Nyan, tanbihul ghafilin, kyo. Haba peuingat bagi nyang ka tuwoe. Dan haba peurunoe bagi nyang gohlom jeuet. Maka tapeugah saboh cerita bak masalah Nabi Musa jameun keunyoe, supaya ngon cerita tersebut beujeuet keu saboh bahan renungan bagi geutanyoe. Nyoe masalah teungku, masalah pakon Allah Subhanahu wa Taala hana geuteurimong doa geutanyoe. Pakon hék tameudoa lé Allah Subhanahu wa Taala hana geuteurimong-teurimong doa tersebut. Nyan teungku kon hana geuteurimong, tapi pakon Allah Subhanahu wa Taala teungku leubeh teupeu daripada geutanyoe. Nyan mungken kon hana geuteurimong tersebut teungku na peulajaran laén bagi geutanyoe. Tapi nyang beuteupeue Allah Subhanahu wa Taala han mungken han geuteurimong doa geutanyoe. Teutap Allah Subhanahu wa Taala geuteurimong doa geutanyoe. Ka hana geuteurimong bak saát tanyoe meudoa, bisa jadi Allah Subhanahu wa Taala geuteurimong padum-padum thon ukeue ataupun padum-padum ploh thon ukeue, ataupun teungku di saát tanyoe ka meuninggai ataupun di saát tanyoe singoh idéh di alam akhirat. Ha, nyang doa tersebut pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya, sampai-sampai singoh di akhirat teungku teukeujot tanyoe. Pane pahala nyoe ya Allah? Pane pahala nyoe? Hana lôn peubuet lôn. Nyan beuna teupeu bahwa nyan doa nyang gata meulakée lam donya nyang hana lôn kabul, lôn kabul sinoe di akhirat. Nyan teungku pasti neukabul lé Allah Subhanahu wa Taala. Ha, maka tapeugah bacut teungku masalah cerita bak masalah Nabi Musa. Na sidroe ureuëng, sidroe lakoe, sidroe peurumoh dan sidroe aneuëk. Lhée ureuëng tersebut teungku geujak uzlah dalam glé teungku. Geuék u glé geujak uzlah teungku, peubuet geuh lam glé, geujak ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala teungku. Geujak sembayang, geujak puasa, geujak kalut di takheun teungku. Nyan ban, tapi na sipu, pakon ka hék geuibadat teungku, ka hék geumeulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, hana geuteurimong-teurimong doa ureuëng tersebut lé Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Ha, pakon? Sampai timbul pertanyaan lam hati ureuëng tersebut, pakon Allah Subhanahu wa Taala hana geuteurimong doa lôn, peue hana sayang keu lôn, peue meunoe, peue meudéh. Sampai-sampai teungku trok Nabi Musa di ureuëng tersebut hana geuturi Nabi Musa. Ha, geujak laju Nabi Musa bak ureuëng tersebut geudong inan bak Nabi Musa. Geukheun lé Nabi Musa bak ureuëng tersebut, "Pakon inoe nyang glé?" "Hana. Lôn duek lôn uzlah dari gampông, hai taduek gampông maksiet teuga that. Ha, maksiet teuga that lam gampông, jadi lôn jak uzlah keunoe lam ibadat kepada Allah Subhanahu wa Taala." Ha. Idroeneuh soe? Geutanyong bak Nabi Musa, hana geuteusoe Nabi Musa ureuëng tersebut. "Lôn nyoe beuneuturi ialah Musa, rasul Tuhan." Nyan. Teukeujot ureuëng tersebut. "Oh, na lôn deungoe-deungoe Musa, Musa peugah lé ureuëng nyoe, berarti droeneuh. Peue droeneuh nyang peugah-peugah haba ngon Allah Subhanahu wa Taala?" Tanyong lé ureuëng tersebut bak Nabi Musa. Geuseuôt Nabi Musa, "Nyoe lôn nyang peugah-peugah haba ngon Allah." "Oh, meunyoe meunan paih, paih that. Aci neujak tanyong siat bak Allah, pakon hana geuteurimong doa lôn lé Allah? Pakon hana geuteurimong doa lôn lé Allah? Hék lôn lakée-lakée bak Allah Subhanahu wa Taala, tapi han geuteurimong-teurimong doa lôn. Pakon?" Ha, ban. Jeuet meunyoe meunan tapeugah geukheun lé Nabi Musa, maka geujak ék lé Nabi Musa keudéh u Bukét Tursina teungku. Ha, geuék u Bukét Tursina Nabi Musa geupeugah haba ngon Tuhan. Geutanyong bak Allah lé Nabi Musa, "Ya Allah, idéh nyang glé kon na lhée droe ureuëng?" "Na, Musa." "Angkeuh geutanyong bak lôn, pakon hana neuteurimong-teurimong doa ureuëng tersebut? Ha, pakon hana neuteurimong-teurimong doa ureuëng tersebut? Ka hék geumeudoa hana neuteurimong-teurimong." Ha, boh jeuet cit geukheun lé Allah Subhanahu wa Taala bak Nabi Musa, "Bak uroe nyoe lôn kabul lhée boh peurtanyaan bak ureuëng tersebut, maséng-maséng saboh sapo peue nyang lakée lôn kabul," geukheun lé Allah. Nyan ban. Jak peusampoe bak ureuëng jih, geukheun lé Allah. Ha, meuteun teuk Nabi Musa, teungku jak peugah bak ureuëng tersebut. Bak uroe nyoe droeneuh neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, geuteurimong maséng-maséng saboh doa, peue nyang neulakée pasti geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala, geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ban teungku, Meugeugrôp geucén teuk ureueng inong tersebut. Ureueng inong, karena teungku meunyoe lagèe-lagèe nyan ureueng inong phon. Ureueng inong mang cangklak that, hana geudeungoe lah. Dan lagèe nyan, maka geukheun teuk lé ureueng inong tersebut, "Ya Allah, neubri, ya Allah, lôn beutari." Nya, phon geumeulakèe lé ureueng inong, beutari geumeulakèe droe geuh. Meugeukheun teuk, meutari teuk tu. Ôk panyang, pirang, muka gleh dari phon khèk jeuet keu tari, idong mancong teungku. Masya Allah, lagak that ureueng inong tersebut. Nyan ban ka lagak droe hana geutueng teuk lé lakoe. Hana geutueng lé lakoe geuh. Ha, sabab droe keu tari bak lakoe khèk. Oh, ma lakoe khèk. Hana galak lakoe khèk. Hana galak lé lakoe. Ha, meuyak treun u kota, hana lé ibadat keupada Allah Subhanahu Wa Taala. Treun u kota meulikak-likak, bak silak-silak, oh, teungku pakon ka tari. Ha, meugeukalon lé sidroe raja. Geukalon ureueng inong tersebut lé sidroe raja. Pane awak inong, pat hantom kukalon tari that, geukheun lé raja tersebut. Raja tersebut pih gohlom na lakoe. Oh, gohlom na peurumoh. Ya, raja tersebut gohlom na peurumoh. Meugeukheun teuk bak ajudan, "Aci jak tanyong siat si inong nyan soe." Ha, "Aci jak tanyong siat si inong nyan soe." Ha, bang ka meunan. Jak tanyong teuk, "Droeneuh soe tari that?" Ha, geutanyong. "Lôn pulan-pulan, pulan-pulan, pulan-pulan," geupeugah droe. Peue keuh tatem jeuet keu peurumoh raja? Geuseuôt lé ureueng inong tersebut, "Lôn tem, kiban lôn tem jeuet keu peurumoh raja." Nyan, meunyoe lagèe nyan, geukheun lé raja, "Peugöt ju acara lôn meukawen ngon ureueng tersebut." Ya, meukawen ju ngon ureueng tersebut, geupeugah lé raja. Peugöt ju acara, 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 uroe H ka lheueh meukawen-meukawen teungku. Ka lheueh meukawen-kawen. Ka geupuwoe inong tersebut u rumoh raja keudeh teungku. Tapi, trok haba bak lakoe keudeh bahwa inong tersebut ka meukawen laén. Meubeusakét até di lakoe. Sakét até lakoe. Lakoe bunoe gohlom geumeudoa saboh teuk, ya. Geukheun ju lé lakoe, "Ya Allah, neubri, ya Allah, peurumoh lôn nyang bunoe meulakèe droe beutari neubri jinoe beujeuet keu bui." Meulakèe lé lakoe. Puam lam kama raja, raja teungoh geuneuk manoe-manoe, geuneuk meusiap-siap, ya. Geuneuk éh dua geuh. Bak geuteubiet lam kama manoe teungku, bak geuteubiet éh ka bui. Nya, bui geuteubiet éh. Geukheun lé raja, "Hai, pane bui nyoe? Boh, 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 boh. Ho peurumoh lôn, peurumoh lôn ho." Oh, kadang-kadang peurumoh lôn nyoe ka jeuet keu bui. Geukheun lé raja. Boh bui, boh bui tersebut. Ha, teungku. Pakon ureueng inong tersebut jeuet keu bui? Gara-gara doa lakoe geuh, geuteurimong lé Allah saboh. Ha, ka jeuet keu bui. Jadi, meuwoe teuk bui tersebut keudeh lam uteuen lom, jak, jak lam uteuen lom. Ha, jak lam uteuen lom, teungku, jak meurumpok keudeh sajan aneuk geuh, sajan lakoe. Ban trok keudeh, meukalon-kalon teuk. Lakoe geukalon bui, bui geukalon lakoe. Ka meungieng-ngieng bui ngon ureueng agam nyan ka meungieng-ngieng. Ha. Aneuk geupeu ngieng. "Ayah, peue neukalon-kalon bui droeneuh?" "Nyan mungken neuk kan, bunoe lôn sakét até keu mak kah kan, sabab jih meukawen laén hana peugah-peugah bak lôn, keumeunang jeuet keu bui. Kadang bui nyan mak tanyoe, mak kah." Ya, masya Allah. Ayah bangai, pakon neumeudoa mak jeuet keu bui. Ya, ban kheun lé aneuk. Geukheun lé ayah bak aneuk, "Hai aneuk, kah keu na doa saboh teuk gohlom kameudoa bak Allah. Kameudoa keudeh mak beujeuet lagèe thot." Ha, meukheun teuk doa lé aneuk, "Ya Allah, neubri ya Allah mak lôn beujeuet lagèe thot." Ha, pam mubah jeuet keu mak jih lagèe thot. Khèk lom, ôk keuriting nyoe jih nyoe. Ka kulét ka itam lom, hana lé, hana lé tari. Ka doa lagèe thot lom. Ka jeuet lagèe mak thot lom, meujak teuk meu-um-um inan nunggu klik, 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 ya ha. Ka, ka. Ya, peue teuma faedah bak malam nyang berbahagia nyoe teuntang lôn peugah nyoe, peue teuma faedah nyoe. Na guna nyang geumeudoa lé ureueng tersebut, na berguna doa tersebut. Hana, ka nyo? Lheueh geumeudoa teungku iwoe lagèe thot lom. Mak brok lom, aneuk brok lom, yah brok lom, duek bak thot lom. Na mubah? Hana mubah, ka nyo? Nyang keuh nyan teungku, pakon sabab Allah Subhanahu Wa Taala hana geukabul doa ureueng tersebut. Meunyoe geukabul doa ureueng tersebut, lagèe nyan keujadian. Nyan ban teungku. Maka Allah leubeh teupeu bak geutanyoe teungku. Ka nyo? "Ana uridu wa anta turidu, wallahu fa'alun lima yuridu," teungku. Nyang keuh meunan. Kan kana keusimpulan bak malam bahagia nyoe. Ha, jadi lôn akhiri laju mau'izah hasanah singkat nyoe beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe bandum. Hadanallahu wa iyyakum jami'an. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.